إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وعشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين, sering kita mendengar kalimat takwa dan takwa di majelis-majelis ilmu. Kita sering mendengar kalimat-kalimat takwa. Bahkan setiap Jumat kita selalu mendengar wasiat-wasiat para khatib, para khutbah berwasiat senantiasa bertakwa dan bertakwa. Tapi apakah kita tahu arti dari ketakwaan itu? Apakah kita faham selama ini arti dari ketakwaan yang sebenarnya? Secara umum, ketakwaan adalah engkau menjalankan perintah Allah Azza wa Jalla binuri minallah, dengan cahaya dari Allah sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan engkau menjauhkan larangan-larangan yang Allah larang. Secara umum ketakwaan adalah demikian. Tetapi apakah kita tahu ketakwaan yang sebenarnya? Apakah kita faham ketakwaan yang sebenarnya? Ketakwaan yang sebenarnya adalah engkau mati di atas Islam, engkau mati di atas tauhid. Sering kita mendengar ayat yang selalu diulang di setiap majelis, di setiap khutbah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang mengaku dirinya beriman, bertakwalah engkau kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya takwa. Kemudian Allah tutup ayat ini, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah tutup ayat ini dengan nun tsaqilah yang menunjukkan janganlah engkau benar-benar mati kecuali engkau benar-benar Islam. Ketakwaan yang sebenarnya adalah engkau mati di atas tauhid, engkau mati di atas Islam. Karena apa gunanya ketakwaan, amal saleh yang kau lakukan sekarang tapi ditutup dengan kesyirikan, ditutup dengan kematian di atas kesyirikan, di atas kekufuran. Betapa hinanya, betapa bodohnya, dan betapa malangnya mereka yang beramal dan terus beramal, tetapi di akhir hayatnya ditutup dengan kesyirikan. Inna syirka la yahbatanna 'amalu. Sesungguhnya kesyirikan itu menghapuskan seluruh amal. Sekalipun kita beramal dengan amalan yang begitu besar, dengan pahala yang begitu besarnya, tetapi ditutup dengan kesyirikan, maka hancurlah pahala-pahala tersebut, tidak ada gunanya. Maka hadirin rahimakumullah, hendaknya kita selalu menjaga ketakwaan kita. Al-maksud menjaga ketauhidan kita, menjaga keimanan dan keislaman kita dengan dua perkara, yaitu belajar dan berdoa. Karena tidak mungkin seseorang mampu menjaga tauhidnya, mampu menjaga keislamannya kecuali dengan belajar. Dengan belajarlah seorang mampu membedakan hak dan yang batil. Dengan belajarlah seseorang mampu membedakan sunnah dan bid'ah. Dengan belajarlah seorang mampu membedakan yang benar dan mana yang salah. Kemudian yang kedua adalah dengan berdoa. Setelah kita berikhtiar belajar supaya membedakan yang hak dan yang batil, setelahnya adalah kita bersandar kepada Allah Azza wa Jalla, berdoa kepada Allah, karena dialah pemilik hati,
Siapapun yang belajar tanpa berdoa, tanpa bersandar kepada Allah Azza wa Jalla, maka dapat dipastikan dia pasti tersesat. Karena dia mengandalkan otaknya, mengandalkan dirinya, tanpa mengandalkan sandaran Allah Azza wa Jalla. Padahal Allah lah pemilik hidayah, Allah lah pemilik hati. Setelah kita belajar, senantiasa kajian rutin, senantiasa setiap minggu kita belajar, maka jangan lupa untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dengan bersandar kepadanya, dengan berdoa kepadanya. Bahkan sekelas Nabi Yusuf meminta kepada Allah Azza wa Jalla supaya dia mati dalam keadaan tauhid, mati dalam keadaan Islam. Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Matikanlah aku dalam keadaan Islam, ya Allah, matikanlah aku dalam keadaan bertauhid. Wa alhiqni bis salihin, dan masukkanlah aku golongan orang-orang yang saleh. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Ma'asyiral muslimin, setelah kita mengetahui betapa pentingnya ketakwaan, betapa pentingnya ketauhidan di dalam diri kita, dan setelah kita mengetahui bagaimana cara menjaga keislaman, ketakwaan kita, maka lazimkanlah dua perkara tadi, yakni belajar dan berdoa kepada Allah Azza wa Jalla sampai kita mati. Lazimkanlah dua perkara tadi supaya keimanan dan ketauhidan kita selalu terjaga, sehingga kita bertemu kepada Allah Azza wa Jalla dalam keadaan bertauhid, dalam keadaan mengesahkan Allah, dalam keadaan tidak menyekutukannya. Maka saya akhiri apa yang saya sampaikan dengan sebuah kisah. Suatu ketika Ali bin Abi Thalib bersama para sahabatnya melintasi sebuah perkampungan. Ketika sampai di perkampungan, maka Ali bin Abi Thalib dan bersama para sahabatnya di kampung tersebut menemukan sebuah kuburan. Ketika sampai di kuburan, maka Ali bin Abi Thalib pun maju kepada kuburan tersebut, kemudian bertanya kepada kuburan, "Ya ahlal kubur, wahai ahlul kubur, sampaikanlah kepada kami apa yang kau rasakan di alam sana. Apa yang kau rasakan di alam sana, apa yang kau alami di alam sana. Sesungguhnya istri-istrimu telah pergi meninggalkanmu, anak-anakmu telah pergi meninggalkanmu, istri-istrimu telah menikah lagi, harta-hartamu telah diberikan kepada ahli waris. Maka sampaikanlah kepada kami, wahai ahlul kubur, apa yang kau rasakan di alam sana." Wal kubur la tatakallam, dan kubur tidak mampu menjawab. Ini menunjukkan bahwasan orang yang sudah mati tidak mungkin gentayangan, dan kubur tidak mampu menjawab pertanyaan Ali bin Abi Thalib. Kemudian Ali bin Abi Thalib pun bangkit dan menghadap kepada para sahabat-sahabatnya, "Wahai sahabat-sahabatku, wahai sahabat-sahabatku, demi Allah, seandainya kubur ini mampu menjawab apa yang aku tanyakan tadi, maka dia akan menjawab, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekalah kalian, karena sebaik-baik bekal adalah ketakwaan, yakni ketauhidan, keislaman. Wattaquni ya ulil albab, dan bertakwalah kepadaku, bertakwalah kepada Allah, wahai orang-orang yang mampu berfikir, wahai orang-orang yang punya otak, wahai orang-orang yang berakal. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك الهدى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والسداد اللهم إنا نسألك الهدى والسداد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أخير دعانا عن الحمد لله رب العالمين ثم أقيم الصلاة. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.